Okei, alustame siis. Kõik on leidnud omale koha, ka täiskasvanud istuvad. Oleme hästi tähelepanelikud, sellepärast et siit võib aega ja midagi lennata. Aga me proovime seda teha võimalikult ohutult, aga see eeldab teatud tingimusi. Teie olete nüüd sattunud sepikotta. Ma räägin ära põgusalt, mis koht on sepikoda. Kes siin töötab, kes töötab siis sepikojas, mis töövahendid on vaja teha sepis. Ja siis pärast siis saame ka natukene seda tööd proovida teha. Nii, kõigepealt ma ütlen teile tere! Tere! Mina olen siis sepp, nimi on Raul. Sepikojas kehtivad reeglid. Esimene reegel on see reegel, et kui mina räägin, siis ei räägi mitte keegi teine vahele, on selge. Kui on küsimus, tõstate käe üles, ma proovin vastata. Küsimuste koor tuleb natuke hiljem, sest võibolla sellele küsimusele tuleb vastus minu jutu sees. Tegemist on siis päris tulega, oleme tähelepanelikud. Proovime seda võimalikult ohutult teha. Sepikod on siis koht, kus töötab sepp ja teeb rauast asju. Teie mõistes siis asju, esemeid. Mis asjad siis on, mida rauast saab teha? Näiteks käepidemed on seppade tehtud. Ukselukud on osaliselt seppade tehtud. Seppade tehtud näete, siin on üks roos, metallist on poolitud rauast roos. Mis me veel teeme? Igasuguseid terariiste, nuge, kirveid, peitleid. Kõik võimalike aamreid, piirdeid, nagisid, konkse, ühesõnaga kõike, mida kannatab rauast teha. Aga et rauast asju koolida, meie nimetame seda koolimiseks, selleks on vaja töövahendeid. Kuuma rauda näpude vahel ei saa koolida, nagu plastiliini saab koolida. Selleks ongi haamrid, millega saab siis vormida materjali. Kindlasti peab olema sepipajas ala, siis on töölaud, mille peal me siis vormime haamri abil rauda. Sepipajas peab olema kindlasti pada veega, jahutuspada, kus me siis jahutame maha kuuma raua. Me ei saa kuuma rauda käes hoida, me põletame oma käed ära. Selleks ongi. Siis on sepipajas kindlasti pihi. Me saame kuuma rauda tulest võtta, kas siis jahutada maha või siis teda edasi töödelda sinna alasi peal. Need on pihid, jätke meelde, et ei ole tangid, hambaarstil on tangid. Kõige olulisem, põhimõtteliselt kõige olulisem asi on sepipäevas ikkagi tuli. Tules me muudame siis raua pehmeks. Muidu on ta kõva materjal, paneme tulle, siis ta muutub pehmeks. Aga teie ärge mitte mingil juhul niimoodi järgi tehke, nagu mina praegu tegin, te põletate oma käed ära, saate haiged, minu käed kannatavad natuke kuuma, ma oskan juba tulega natuke ümber käia, tunnetan teda. Räägin teile põgusalt ära, kuidas saada sepaks. Sepaks saab siis niimoodi, näete sepikotta. Ütlete sepale, et tahate sepaks õppida. Sepp võtab teid siis õpipoisiks või selliks. Nendel on väike vahe olemas, aga meie testis ei oma tähtsust. Sepp võtab teid siis enda juurde põhimõtteliselt elama ja hakkate õppima sepatöö. Esimesed tööd, mis teile antaks, on hästi lihtsad, et harjuksite töö tegemisega, kas see on siis sepi parab põrand puhtaks, pühkida iga päeva lõppu töövahendid oma kohale panna või aitate mingis muus olulises asjas, et sepiga töötaks. Aastad lähevad mööda, te olete õppinud siis põrandat pühkima, mingi töörütmi, te olete näinud, kuidas sepp on äsipäeval, siis kui tules asju teinud teie mõistes, näete nii kui kõikki praksumine, siis te peate olema hästi tähelepanelikud. Lähevad aastad mööda, siis saate juba äsikorras ka mingid lihtsamaid töid aidata teha. Veel aastaid mööda saate juba keerulisemaid asju aitada, kui sepalt kokku neitra mingid väravaid siis näiteks. Ja lõpuks saate individuaalselt siis olla äsi juures teha tööd ja kui te olete valmis, antakse teile eksam teha.
Ja meister siis valib, mis eksami või mis asjad peate tegema, et ennast tõestada. Näiteks annab teile kirve teha. Uus sepal on vaja kirves. Teie teete siis ise kirve, nii et sepp enam ei aita. Ja siis see kirves rändab puidukotta. Uus sepp siis proovib seda kirves, kas see töötab. Kui see on hea kirves, see töötab nii nagu vaja, hoiab tera. Siis te olete eksami läbinud ja teist ongi saanud meister. Eks sepp, kui see kirves ei tööta, nüüd kiiresti ära või on muud probleemid sellega, siis peate veel õppima. Ja nii ongi möödunud umbes 20 aastat teie elus. See jutt oli nüüd umbes 100 aastat tagasi, võibolla vähem isegi. Aga tänapäeval laiaspildis samamoodi. Põhimõtteliselt, et samet ära õppida, peate kõigepealt minema ju lasteaeda. Siis peate minema algkooli, põhikooli, gümnaasiumi, ülikooli, kas siis või kolledži või kutsekooli. See oma tähtsust õpid, valite kõigepealt ameti, hakkad seda õppima, möödub 3-5-6 aastat. Doktoritel on või arstidel on veel rohkem. Ja ongi möödunud teie elus, kus või 25-30 aastat. Mis saad õppimise peab? Nii lihtne see on. Nii! Teeme siis teiega ühe väikese asja või eseme. Teeme siis teile talismani. Talismanist ei rääkinud ma teile aina. Okei. Mis asi on siis talisman? Talisman on siuke väike ese või asi, mis te endaga kaasas kannate. On ta siis teil kaelaripas või on kõrvarõngas või sõrmus või mingi nööb, mis te olete ise teinud või on kallim teile kinkinud või tähtis inimene või armas inimene. Ma teile kinkin talismani, te kannate seda enda kaasasse, toob teile õnne. Meie hakkame siis teiega tegema teile õnne naela teie koolile. Ööte selle siis koolimaja seina sisse ja siis peaks olema lastega muret. Mitu aastat kindlasti, mitte rohkem. Aga et seda naela teha, õnne naela talismani, siis mul on vaja ühte vabatahtliku. Käsi püsti. Siit juba tõusis, tule sina. Sepp või sell võib olla ka siis tütarlaps või naine. Ei pea olema meesterahvas. Seda tööd võivad kõik teha mõlemad sugupoole esindajad. Nii. Sina oled nüüd minu õpilane ja nüüd sa hakkad minu sõna kuulama. On ju nii? Võtame kotti ära kõik üleliigsed. Segavad asjad töö juures likideerime ära, telefoni diskame ära, lippendavad, lopendavad asjad ka, peab pühenduma tööle, on ja nii. Väga hea, et tööd teha tuleb kaitsta ennast sädemete ees, selleks on meil riided, tööriided. Sinul on riided ka seljas, minul on riided seljas, aga kindlasti peavad olema ka brillid. Kõik erialad või ameti, mis nõuavad brille, noh ütleme, oht on silmadele, siis me peame kandma brille. Haps, oi, need on minu omad. Sinu omad on... Sinu omad on siin. Meister ei anna naljalt oma asju välja. Usadus ära teenib. Haps! Nii! Nüüd on tal brillid peas. Nüüd kui see säde tuleb, mis on üle 1000 graadi, teine kord üle 1200 või noh, igal juhul on ta üle 1000. Satub siia brillide peale, meie silmad ei saa kannatada, kui juhul, kui brille poleks, satub silma, võime jääda pimedaks, hoobid pimedaks. Selleks ongi vaja silmi kaitsta, me ei osta uusi silmi mitte kuski, kaitseme. Nüüd kui see säde tuleb siia jope peal, tuleb siia jope sisse auk. Ostame uue jope või laseme vanaema lapi peale õmmelda ja meie jop on terve. Aga kui meil riideid ei ole, siis meie tervis saab kahjustatud, aga tervis on kõige suurem vara, mis meil üldse on antud. Seda ei osta poes. Tervist ei osta, kõike muud võid osta, nii palju kui kulub ja raha on. Nii, aga et ei peaks jope järgi minema kooli esimesel võimalusel. Nüüd paneme sulle ka sepa põlle ette. See kaitseb siis sinu riideid. Kaela piirkond peab kindlasti olema kaitstud. Hea oleks, kui oleks kõrvad kaitstud. Meil on müts peas, ei ole hullu. Kõrvad rohkid võivad olla, kuna meie praegu siin katsetame või noh, nii vähe aega siis viibime, siis ei pea neid olema kõrvad roppe, aga põll ette. Aha, me peame selle põlle kuidagi kinni ka saama. On siin siin siin.
rihma. Ei lähe. Niin. Pidame, et see rihm on olemas ja see on sinu ümber. Nii et praegu ma panen selle sulle ümber, see on seda ära teeninud. Saab mõttekäigust aru, Anja. Väga hea. Nüüd me oleme kõik selleks teinud, et see töö oleks võimalikult ohutu. Nüüd hakkame siis sepistama. Paneme raua tulle, raud siis muudab. Või tuli muudab siis raua pehmeks, nii kui tikka. Sepistada peab sul olema haamer. Võta see haamer, seda jäksed, kahekäga jäksed. Väga hea. Ja midagi. Alguses võtame rahulikult, sina seisad siin, mina seisan siin. Ja nüüd kui sepistama hakkab, mina võid sinust mööda ja sina võid minust mööda. Vastakuti, mitte kunagi. Vaarras või haamri pea võib ära tulla. Ja siis saad sina piita või ja saan mina, see on ohtlik. Alati üksteisest mööda töötame tasaratega. Nii, vaatame, kas on juba soojem. Ei ole veel piisavalt. Nüüd on niimoodi, kuidas sa õpid. Mina löön, sina löön. Mina löön, sina löön. Ja sina proovid siis lüüa täpselt sinna, kui mina löön. Ja niimoodi sa õpidki. Selle vaatluse perioodi jätame praegu vahele, sest meil ei ole 3 aastat aega ainult. Proovime siis hakata naela otsa sepistama. Õnne naela. Mina löön, sina löön. Sina löön sinna, kui mina löön. Mina, sina. Mina, sina. Mina, sina, mina, me anname materjali uue kuju, me vormime teda, haps, nagu kasti liini, haps, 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 nii, läheb natuke untsu, sellest ei ole midagi, me ju alles õpime, mina olen selleks, et siis seda asja kohdik. Just. Näitame teistele ka, vaadake. Võtan siit ühe veel. Nüüd ta on 4-kandiline. Alguses oli ümmargune. Algus oli nii pikk. Nüüd on pikem ja 4-kandiline. Me andsime materjalile uue kuju või vormi ja venitasime teda pikemaks. Venitamise käigus siis kuulsime ka tema kuju. Paneme uuesti tulle. Külmast peast ei tohi sepistada. Miks? Ma võiks ka seda sulle seletada, aga me peaks kaaritmise loengu tegema selleks. On ju nii? Nii, lihtsalt see teadmine, et külmast peast ei sepistada materjali, juba piisab meile praegu. Proovime nüüd uuesti. Mina, sina, mina, sina. Nii. Mina, sina, mina, sina, mina, sina, mina, sina. Ja niimoodi 15 aastat järjest. Mina, sina, mina, sina. Nii aitab praegu, ma natuke korrigeerin. Ja nüüd saame näidata teistele ka, kuidas siis naela. Nael nagu valmis. Vahepeal piirame teda. Me anname talle uue vormi. Nii, nüüd peaks olema täitsa kohe naela kuju juba. Ja nüüd on selgelt näha koonjas kuju, 4-kandiline, pikaks välja venitatud naela teravik. Paneme siis uuesti tulle ja nüüd hakkame raiuma. Saame ka lõigata, meie siis raiume. Raiumise lõikamisel on ka väikesed erinevused, aga noh, meie saame ühtemoodi aru. Saab raiuda, lõigata ka külmas peas. Meie teeme seda kuumas peas, sellepärast, et hoiame siis töövahendeid. Töövahendid kuluvad kiiremini külmas peas raiudes. Mõndadel asjaoludel ei ole võimalik üldse külmas peas teha. Nüüd proovime siia täpselt ära pihta lüüa. Nii, haps. Haps. Näed, tuli selg sisse, kohe näitame teistele ka. Vaata. Haps, haps.
see, kui vahest sassi läheb, ei ole mitte midagi hullu. Meile õpib, juhtub, kõigil juhtub, alati juhtub. Nii, teeme natuke paremaks. Teeme selle ära, nüüd saame teistele ka näidata. Vaadake, tekis siia selg sisse. Me lõikasime, no raiusime ta põhimõtteliselt läbi, päris läbi ei raiud, sest tuleb veel korra tulle panna siit taganda lihtsalt hea kinni hoida. Nüüd, et naela pead lüüa, selleks on vaja naela toosi. Naela toosi, siis lööme naela pea. See on siukene töövahend, kus me paneme naela sisse ja lööme siit naela pea ära. Me jätsime naela peale ka sinna piisavalt materjali, et seda naela pead siis lüüa. Alati tuleb mitu käiku alguses ette mõelda, nagu maletajad, siis töö sujub. Kui me ei suuda ette mõelda, siis töö jääb seisma lihtsalt. Nüüd on niimoodi, et mina löön 5-6 korda ja siis lööd sina 5-6 korda ja nii kaua, kui see naela pea on, siis valmis lööd. Nii. Keerab siis otsast ära. Ops. Nii, ole valmis. Nüüd lööb. 1, 2, 3, 4, 5, 6, aitab. Nii, 2, 2, 2. Nii, nüüd on meie nael valmis. Me laame see peale, kui vasad. Me ei saa teda kätte võtta, ta on liiga kuum. Isegi kui ta ei ole kollane, võib ta olla 300 graadi. Võibolla juba ka 400, 200. Inimese käe põletab ära ka 70 graadine soojus. Siis tuleb ta maha jahutada, kuna see on sinu õnne nael, mina sinu õnnega ei mängi. Ise jahutad, kuula. Tegi süss, säriseb, aura, järelikult ei tohi veel kätte võtta, peab veel jahutama. Nii, hops, võtame nüüd. Vaadake, te saate alati aru, kas siis raud on liiga kuum, on see, et kui vesi pealt hästi kiiresti ära läheb või säriseb, siis ta on kuum. Tuleb jahutada. Praegu veel sinu kätele ta liiga kuum. Ma jahutan teda veel korra. Nii, hops. Ja nüüd on ta jahtunud. Vaata nüüd. Hops. Kaks naela. Tegime ühte. Andes moodi kaks. Nii, nüüd on niimoodi. Ühe tegi ta endale, teise tegi siis koolile. Enne siit mitte keegi, kas jutt on nii igaga? Jaa, see võib ka nii olla, et üks on lasteaia ja teine koolile. Nüüd on niimoodi, keegi enne siit liikuma ei hakka, kui ma olen selleks loa annud. Kui ma olen selle loa annud, rahulikult lähete siit uksest välja, ei jookse. Kui kõik korraga, see uks on liiga väike, et kõik korraga välja mahuksid, on ja nii. Ma võtan ka riided seljast ära, tähendab ainult nii, mis mina panin. Ja siis saame minna. Seda rihma ei läinudki täna vaja, sa teenid seda välja lihtsalt. Nii, võtame siis. Sinu pool on see ju hea, et seda rihma ei läinud vaja. Panni vaja. Nii, hops, rillid ka. Nii, oli äge. Nii, üks läheb siis koolile, teine läheb lasteaeda. Kus on kooli? Hops, ja lasteaed, kus on? Nii, patsu ka, kus läheb. Hops.